Dagiti pito, amaudi a balikas. Balikas ti manubot, kabayatan ti maudi nga aldaw na iti ministeryo. Balikas amang ipalagip iti ayat ti Dios iti sangalubungan. Balikas amang ipaay adal iti asinuman. Ken balikas amang tignay iti puso. Tapno intay agbaliw, ket makipagnaid tayon to, ijay paraiso. Intay man ngarud ikan kay papanan iti biyag tayo, titunggal balikas. Dagiti pito, amaudi a balikas. Ket ita, adtoy ti may kalima a balikas. Mawawak. Kumusta ti panagturyo iti sabali a pagilian, iho? Nasaya at mat mama, naragsak. Nag-enjoy kayo lakit di. Wen mama, nangruna ket kadwak ni Sheila. Kat, kaano ti panagkalay sayo adwa? Iti mabiit mama. Nasayaan no kasta. Baknang da Sheila. Baknang tayo mat. Isu ada kayo at talaga, ti maikari, iti tunggal maysa. Anya ti aramidam karon? Biblia ka di tay mo? Wan, ma'am. Break time ngamin. Isong agbasa akman iti Biblia. Mangkita ak iti istorya dito Biblia. Nga isurok to kadag iti ubing inton Domingo. Adda ngamin Sunday school ti ubing no kasta Domingo. Awan bibiyang ko iti bagbagam. Sige, kalpasan ti 15 minutes break. Ituloy mo ti agtrabaho. Ngamin, mairitaak amangkit kita kan kang agbasbasa iti Biblia diti opisina. Ma'am. No agbasa ka, ijay balayyo. Saan aditi opisina? Kunamlan asino ka matasanta? Che! Anya ti parikot ni Ma'am Sheila? Ay, ituloy ko ket di nagbasa. Italamanan nga agkapeta dito ayuyang ta a coffee shop, pare. Ay, wen nga rod. Takas ano? Busy ka iti pa nagpaspasyar mo. Ket siya, busy ak matindi negosyo. Oh, kumusta kan Raul? Kastoy, gap-gapo mi kini Sheila iti sabali a pagilyan. Dahil talagpaspasyar iti sabali a pagilyan tar aramida mo na, Pards. Awan na. Gatsi ka. Apay adi ka matagpasyar iti sabali a pagilyan. Kwa, adan tulat ha. Angam siya. Mapanak no kayat ko. Nang runa ta adumat ti kwartak. Para magka talaga Naskan ka di pa nga ibagam nga ado ti kwartam? Awan dakas na. Kahit kumusta mo ti Christian life mo? Anya dayta? Awan latat nagbaliwam. Di ka ngamin makimisa mat iti Domingo. Taday talagpaspasyar ti aramidam. Nasa na bale? Adulat na ti kwartak. Ura agpaspasyarak lang. Agpadaabak nang tinagtaunan ta a pamilya, Nardo. Anya pa lang ti aramidek. Agpasyarak Kan may sa anak mo't ngagbisin. Mabsugak latta, tamakan ko dagiti kayat ko akanen. Mawaw ka saan ka di? Mawaw? Anya mawaw nga ibagbagamet, pare. Kasano ko maamawawak kat adu ti kwartak nga igatang ko iti kayat ko nga inuman. Kan adu ti lebban ko nga arak. Ibagamkit din amawawak. Si kamat, naangaw ka talaga, Nardo. Mawaw ka, pare. Makimisa ka ngamin Tapno maawatam ti kayat ko asawan. Sige lang, Karol. Agorder ka pa iti kayat mo kanan. Siyak, ti makam mo. Saanan? Gusto da ito'y palabok. Kan, jak kayat nga ilibrenak. Adamot kwarta kapag bayad ko. Si kakit dimat. Italamanan nga ilibri ka. Di mo kaya ti ice cream? Saanan? Siyak matagbayan. Tamo matkanyak. Ado ti kwartak. Makan ko ti kayat ko. Ngamin, adda binulan nga allowance ko.
nga agap-gapo iti lakay akarelasyon mo. Ay, kastala ti biyag, ako nada. No agsirip ka, saan ka nga agbisin? Nga mabisin ka mat iti na espirituan. Anya? Ay, kasta man ng tibagam kanyak. Gapu ka dita kanayon kang agbasa iti Biblia? Wan, kan kanayo nakamapan agdangdangag iti sasao ti Dios no kasta Domingo. Ay, nagbalbaliw ka na talaga, Carol. Saan ka madakas tayo di? April, likli ka munti ka relasyon mo. Taadan asawa na. Ngamin, si kamat laang ti madaksan. Anya? Nagado ti kwarta na dayjay. Iso amalaksid iti sweldo. At dapat aggapukan kwa na. Iso amagatang ko ti kayat ko agatangan. Bag, sandal, relo, alahas, kan kawas. Naragsak ti biyag ko. Aglaplapusanan ka iti na materyalan abanag. Gapo iti mading aramid mo, April. Ngam mabisin, kan mawaw kamat iti na espirituan. Honey, sa dino ti papananta ita Domingo? Ijay simbahan, Apay, makimisa tamat. anya? Sigurado ka? Sigud ano kastoy a Domingo kat ijay kasino ti papananta? Padasan ta ti mapan makimisa. Okay, mapanta makimisa, no dayta ti kunam. Diyak ninam na mga umay ka makimisa, April. Ay. Liniklikan ka nga ron itay. Ngam nagsabat talata. Apay ko maaliklikan na. Ay na, di ka kaya makita. Gaputa mga nibagam agapukan ka, anak kimisa Gapo iti Diyos, iso nga imay ka. Nasaya at dayta. Kat amom ka di, April. Saan lang asyak ti maragsakan ta imay ka. Agraman dagiti angheles ti Diyos. Kang runaan ti Diyos. Nagadukit din nga ibagbagam. Sige, umunag ka, April. Kat siyak, mangisuro ak kadagiti ubing. Makimisa ak to inton may kado a misa. O sige ha, bye, April. O sige. Kakabsat ken Kristo. Simana Santa manen ama ko na. Kanito manen tintay pananglagip. Iti ipapatay ni Jesus. Gapu kadagiti basbasol tayo. Nasapsaplit. Nakurunaan iti siit. Naduyok pay ti bakrang na. Nawaw ijay cross. Ako nana. Mawawak. Ngem anya ti impasipsip daken kwa na. Saan adanum no diket suka. Anyan arigat ken nagkas ang launay tinapasamak ken ni Apo Jesus. Ngem gapu dayta iti panagayat ti Dios kada tayo. Impaay na ti kakaisuna nga anak na. Tapno siya sino man amamati ken kuana. Saan amatay? No di ket agbyag nga agnanayon. Kinuna ni Jesus iti babae at taga Samaria. Ti uminom iti danom nga ited ko, saan to amawaw? Tati danom nga ited ko, agbalinto nga ubog iti uneg na, amang ted ken kuana iti nabiyag adanom, ken biyag nga agnanayon. Ket kakabsat ken Kristo, intay nga rod ituloy ti agsakdo iti danom, manipod iti Apo.
tapno saan tayo amawaw. Sorry, Marshall. Waswasan tan ti relasyon ta. Aniya. Ado ti kwarta nga ititid mo kanyak. Kat magatang ko ti amin akayat ko. Pudno, sa anak nga agbisin, sa anak amawaw, gapu iti kwartam. Saan abalila ang amawawak iti na materyalan abanak? Basta sa anak magagbasol. Apay ka di akastat ibagbagam. April. Agbalbaliw kan, Don Marshall. Ipatag mo ti asawam, katlipatan na kon. No agkita taman, kas agpagayam laengan. Kan kinapudno na. Saan ka nga ay ayatan? Ti kwartam laeng ti kayat ko. Isu sorry. Pakawanan kayat kun ti agbalbaliw. Carol, inta uminom iti pagpalamiis. Mawawak. Adda malagip ko may papan iti dayta abalikas. Mawawak. Tay mensahe di ni Padre. Ay, siguro, inturong nakatalaga ni Apo Diyos ija simbaan. Tapno mangag ko dayta. Kat malawlawagan ti panunot ko. Ha? Oo, saan kan amas daaw? Ngamin, no digapukan ka, sa anak-anapan ija simbaan. Tapno malawlawagan. Hello, Carol? April? Umay kayo. Intayag palamiis. Tani, nagbara. Ha? Talaga? Kaya't na kami akadwang agpalamiis? Ma'am Sheila? Amangan no ipamatmat mula kada kami nga ado ti kwartam. Gaputabak nang ka, ma'am. Saan? Si Kakit Dimat. Ala, umay kayon. Ilibre kayo iti pagpalamiis. Ay, nabang-ara nakpay anak kainom ah. Uray siyak nga rod. Ma'am Sheila, saan ka di adi mo kaya ti makipulapol kada kami? Saan itan? Ngamin, nako na kanyak ni Raul, anas kan nga agbalinak anasaya at kada kayo nga empleyado mi. Kan may sa, kaya't kayo nga agbalin agagayam ko. Saan kami ang maikari, ma'am? Agpapagayam tayo amin. Agiin nayat tayo, kas agkakabsat iti apo. Ma'am Sheila, nagbalbaliw ka kadimo takas kanyak? Kaya't ko asawan, amom itan ti Diyos? Wala. Tay kunadan, adda panawan ti panagbaliw. Husto ka, ma'am. Oh, Carol. Nakaululi magkamatan. Sige lang, dumdum ngagak iti saritaan nyo, ma'am. Amok amas dao ka kanyak ita, Carol. Ngam awan imposible iti Diyos, no iso ti aggonay. Saan ka di? Wan, Ma'am Sheila, pudno launay takunan. Sa dino ita, ti papanan nyo ka ni Sheila, iho? Ada medical mission na papanan mi, mama. Ket may sak ija yung sponsor. Takayat ko mati makatulong. Kasta ka di, iho? Ay na, iho, dakulan tinagbalbaliwam. Gapo ta religyoso kaitan. Ngamsan lata nagbaliw ti aramid mo. Pumanasyar kalata. Wen mama, imbes nga iti sabali a pagilyan ti papanak, sumuro taklaangan kadagiti medical mission, kan aktibidad ti simbaan. Naragsakak no makatulong ak, mama. Imbes abusbusak iti langlang ay ti kwartak, itulong kulangan kadagiti kakastoy nga aktibidad. Uray siyak, iho. Na-impluensya anakan ka. Ngamin man nakimisak matan. Day tati mayat, mama. Imbes nga ingkag sugal,
Sumurot kan kadagiti aktibidad yo ababaket ijay simbaan. Wan, iho. Katagyaman na kiti Diyos, ta nagbalbaliwak, sakbay amatayak. Kat kabayatan na si bibiyagak pay. Kaya't ko ba ti agentyoy, iti na Kristyanuan nga aktibidad. Oh, at iti kapem. Apag iso ti sangpet mo. Pasensya kan pare Raul. Medyo naladawak ngayon may dito yung coffee shop nga yoyang ta. At ang minsan nga ilikit na Sinarong karandak dagiti gagayam ko iti simbaan. Pasensya ka no nasinga ka. Makaawat dagiti gagayam ko. Baliwan dan to ka na ti sumarong ka. Okay, kumusta? Aga-broad ka kadimanan? Isungay na yaban na? Tapnog pakada ka? Sa bagay, gagangay daytan kan ka. Ado nga minti kwartam. Sana day tati ibagakan ka. No di kat kayat kala makasarita, may papan itinakunam idi kanyak, amawawak. Ha? Maawatak itan no apay akas jay tinaibagam. Kayat asawan day jay, amawawak iti sasao ti Diyos. Raul? Ididamok ti makimisa. May papan iti day jay abalikas ti imbinglay ni Padre. Kat naawatak ti sermon na. Nasayat. Wen, nagdakilan ti nagbaliwam. Uray ni Sheila kaayanayat ko. Nagbaliw meten. Gapota agpada kamin anak amiris. Maragsa ka na kamangkangag iti dayta, pare. Usto jay ko nam idi kanyak. Amawawak. Pare, Wen, talaga amawawak pare. kati tatamawaw ka. Anya nga ratiramidam. Uminom ka kastoy. Ha? Wen pare, uminuma kon. Kan sumakduak iti bubon ti biyag nga agnanayon. Uy, talaga sa bali itan ti sasabom Ngamin, no agsarak ta idi akastoy. Kat day tala pagilyan anap na panam ti ibagbagam. Saan itan? Katagyaman na kiti Diyos. Taimpa ay nakaagayem kanyak. Gayem a religyoso. Naanos kan nasingpat. Naragsakak mat, tanada anak iti gayam akaskan ka pare. Ituloy tati agserbi iti Diyos. Makuna abak nang ta dito'y daga. Ngem agurnong ta iti kinabak nang parang iji langit. Kinabak nang asaan nga aglati, wano madadaan. Wen, pare. Kinunan ni Jesus, siya ti tinapay ti biyag. Ti umay kanyak, dinto mabisinan. Ket ti mamati kanyak, dinto mawaw. Intay nga rod agtuloy iti panagserbi iti Dios, tapno saan tayo amabisinan, ken saan tayo amawaw. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti may sapay aparang, dito'y drama tayo atampok ita a Semana Santa. Dagiti pito, amaudi abalikas. Insurat para iti radyo ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.